di bontean. Leleng hita mangolu, sisada-sada marmatean. Emma tutu. Sadia i. Dibuat sa internet. Di internet memang songon i do ibu baen. Leleng hita mangolu. Sai sahat ma. I do, emma tutu. Sai tong marmatean den do. Marmatean. Internet ibu songon i tabuka ma. Uli pihak nami, uli pihak kantor on. Biasa di Siantar, godang rambu-rambu. Nunga i pihak nami, godang ma. Emma tutu. Ayo. Laos di sakuntana, na juga di sakuntana. Angka pasu-pasu na i, sai unang. Muba. Muba. Sai unang mamose. Sai unang mamose. Itu biasa ya. Nang sakuntana, na juga di sakuntana. Angka pasu-pasu na i. Mamose. Sai unang mamose. Sai unang mamose. Emma tutu. Itu keras-keras lah itu. Sinuan bulu sibaen na las, sinuan partuturan sibaen horas. Asa hujur na pagot di topi ni tapian, tu dia pe hamu mangalangka sai dapot parsaulian. Emma tutu. Songon siruba-ruba tu rangka ni asos. Anggo tu hulahula nang hita marholi. Godang-godang so sidohonon, hansimun so bulaon. Hata na so sidohonon, tongka pamuaon. Pir ma pongki bahul-bahul pansamotan. Pir ma pongki bahul-bahul pansamotan. Pir ma tondi, sai ro ma pangomoan. Binsar ma mata ni ari, poltak mata ni bulan. Sai horas ma angka lae-lae, sai horas ma angka punguan. Sinuan bulu sibaen na las, sinuan adat dohot pungu sibaen horas. Siduru situma, laos dapot hora-hora. Molo buas iba tu hulahula, na pokok sian iba gabe na mora. Tubu hau boras di dolok ni Sitapongan. Ingkon gabe di hita jala horas molo masipaolo-oloan. Anak do bere, dangka do dupa. Anak do bere, abang do tulang. Ibu di para-para, onar di parlabian. Na bis nampuna hata, na oto tu panggaditan. Siala uruk-uruk, siala lala. Coba. Hami murid ndang ribut, guru pe las roha. Kalau nggak tahu nggak apa-apa, kamu ya. Eme sitamba tua, palingoman ni siborok, Debata na martua saluhutna, hita diparorot. Eme na tumuri, dengke na mokmok. Bona na puli, tu dolok pe mokmok. Urat ni angka tu urat ni hotang, angka boru nai mangalangka. Bintang na uli-uli, tu ombun na sumorop. Anak pe ribut, boru pe torop. Hauma ni muara martangga-tangga, hambing songon on taon i, hatop ma hamu marabing-abing. Tunas singkoru di dolok ni Simamora, sai torop ma anak dohot boru na basa jala na burju marroha. Tumbung ni pangka, tumbung ni hotang, tusi ahu mangalangka, tusi dapotan pangomoan. Tujuan batu, dandaan Siborang, tujuan batu, polaan na marroha. Kelas 6. Oke, ya. Nah, itu tadi sudah saya terangkan sedikit kan. Kalau sama orang Batak umpasa, kalau dalam orang Melayu itu adalah apa? Tadi. Apa? Semua menjawab. Iya, jadi umpasa itu dipakai dalam upacara adat untuk menyampaikan apa tadi? Pantun. Ya, harapan, berkat, dan nasihat. Oke, sekarang tepuk tangan sekali lagi untuk kelas 6. Ya.